Еиқәҳарҵоит ҳапрограмма, шәара шәазыӡырҩуеит ишиашоу ицо аефир ала адырраҭара «Аԥсадгьыл абжьы». Акыр иаԥсоу ҳрадиоҳәаҵәца, абыржәы ҳара ҳастудиа ашҟа аҭел даҳзасит Аԥсуа радио еснагь бзиа ибаны адырраҭарақәа ирзыӡырҩуа, аха зыхьӡ зымҳәаз, егьа ус акәзаргьы, лара лгәаҳәара ҳарҭ инаҳагӡеит, ҳашҟа аҳәара ҟалҵеит. Џьансыхә Чамагәуа инаигӡо ашәа «Асы ауеит» Аԥсуа радио аефир ала илаҳарц шылҭаху. Хымԥада, ҳара ҳрежиссиор ишҟа аҳәара ҟаҳҵоит, Аслан, сгәы иаанагоит, лассы-лассы аефир ала ари ашәа ҳашьҭуеит, ус анакәха, ҳрадиозыӡырҩцәа даара бзиа ибаны ишрыдыркыло агәра ҳгоит, избанзар, изныкымкәа абас еиԥш аҭел иаҳзасхьоу ыҟоуп. Ҳаҭыр зқәу ҳрадиозыӡырҩ, аҳәара ҟазҵаз, бара быхьӡала уажәы инаигӡоит Џьансыхә Чамагәуа ашәа Аԥсуа радио архив аҟынтәи. Асы леиуеит ԥыҭ-ԥыҭҳәа, ага иалаԥсоит иара. Мамзаргьы амҩа шәықәума? Шәара шәзы аус ауеит Аԥсуа радио. Шәаҳзыӡырҩла есыҽны. Аԥсуа радио иацнаҵоит адырраҭарақәа рпрограмма. Уажәшьҭа агама анҵамҭа аҩызақәа зегьы иреиҳам ҷыдала еилкааны ашықәс 2000 иазыку Лиза Ашәԥҳа. Ажәа лаҳҭап.